Ahojte, ahojte, vítám vás, Kuba Sliepka, ďalšie časti na... No, nedá sa povedať na hru, ale na onlineovku, presne tak, z hier Sportheads, tentokrát tenis. V prvej časti sme mali basketbal a teraz tu máme spolu s Krokominom. Ahojte. Otče. Vítaj vo videu! Prišiel na tej pára, takže pozdrav! Co nezdravíš? Povedz, čau tě, dej! No nazdar! Takže po zaujímavom začiatku, co môžeme vydať, hrať túto hru. Takže inštrukcie sú následovné, je ovládanie úplne také isté ako predtým, tie sú také isté boosty. Čo ty tu trepeš, Krokomén? Čože? Jedličky a nože. Jak to bolo dále, ja už ani neviem. Dobre, poďme hrať. Takže... Zmeň vrch. Ešte, zmeň je vrch. Ešte, čo by som vám chcel ukázať. Zmeň vrch. Čekaj. Takže, viete, kto to je? Marty Fishy. Ďalej tu máme Miloš Bionik. Potom tu máme Filip Kolscheire-Blever. To nepoznám. Andy Roddick. Rodding. Tomáš Birdych, namiesto Tomáš Berdych, ako si môžete všimnúť. Tu máme Juan Martilde Polo. Odjak živa je Polo, áno. Robin Sodalink. Ten síce neviem, kto je, ale určite ho poznám. Andy Murray. Odjak živa sa píše Murray, jak Murray. Roger Federal. Z toho sme boli úplne grogy, keď sme si všimli pána Federála. Novak Djokovic s dvojitým V. Neviem, či sa tam píše dvojité V, ja myslím, že nie, ale určite tam je niečo zle popreadované. Roger Rafael Nepal. Odjak živa si televízii pozerá na Rafaela Nepála, tento raz svetú jednotku, pán Nepal. Áno. Čo tu máme ďalej? David Ferrari. Áno, odjak živa máme Davida Ferrario. David Ferrer, chudák. Jo Wifi Songa. A ten je odjak živa. Jo Wifi. Gajle Monfile. Odjak živa, chudák Monfis. Ten určite nie je z toho happy. Janko Tipsy Bip. Tipsy Bip. Áno, pán Tipsarevič. No, možno to není Tipsarevič, však on nosí také okuláre, ne? No, tak toto nevieme, kto je. Ricardo Gasquet. To sme niekde počuli, ale on je asi Richard, ne Ricardo. Richard Gasquet, alebo nejak tak. A tady už máme Fishio. Takže, to by ste, aby ste videli hráčov, ako to tady skomeli, vidíte mňa. Potom, tento raz je Krokomén na začiatku hráč číslo 1 a ja som hráč číslo 2. Takže ja si dám Rafael, lebo ja som tak živá jednotka. Ja som Rafael Nepal, vieš. Tento? Nepal, ale on je taký istý ako ja. Tak ja. A to už nemôžeš. Nemôžeš. Á, môžeš. Tu je. Dobre. Zmeň vrch. No, aký? Čistý. Čistý? Čistý. Čistý? Á, je tu čistý. A budeme hrať v Anglicku. Tento raz. Dobre, máme všetko pripravené. Ideme na to. Takže ja som napravo a Krokomén je ľavý. Opa. No, čo mi predvedieš? Opa. Ako ste si všimli, úplne to nedodržiavia pravidla tenisu. To znamená, že sa... Iba raz môžeš dotknúť. Áno, že napríklad raz sa dotknú z lopty. Toto tu nedodržiava. To je tenis! Áno! Konečne!
Super. Vidíte, že obaja jsme dost dobrý hráči tenisu, takže toto bude asi... Shit. Toto bude asi dobrý boj, ano. A nebude tu toľko zápasov. Ako pri basketbale, presne tak, lebo tuto tak nejde tak rýchlo. Pekne. Ty kokso. Na zdra, vyhrávam 15-30, určite viete, aké sú pravidlá tenisu, tieto tady fungujú. Aj keď hrajeme, ale myslím, že len na dva gamy. Hej, čo si sa tu objavil? Get out! Get out! Shit! Sakriš, on mi tam zaváňal. Mňa to odpalil dole. Dostal si. Bum. Neviem prečo, ale jednúčko na to myslím, že seká. Neviem prečo. Á, máme tady chlapíka opäť. Tak. Si mi tady máš hlavu. Bude mi ti to tam strelil zpátky. Ty jeden plešatý. Jsi nějaký naspeedovaný. Se mi to zdá? Oh, máš bomby. Aaaa, že tě aspoň jedno trafí. Tak ještě to tak začalo se kátí. Ne! Ano, vyhrávám 1-0. Bombastic. Máme ďalej, hop. Nádera, dobre si si to usadil. Prečo nie? Takyž. A teraz. Drp. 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 Sakra. Jo. Jaj. Toľké škody. Ne, odmrzni sa. Tref ty bomby, sakra. Však to správne trefí. Čo ti dáva? To sa nedalo. Ty chulane. No si robíš prdel. Áno, robím. Dostávaš lepšie. To mi nejde vôbec absolútne. Sakra. Sakra. Každú výmenu prohrám. Bomby. Jsem krajší, tak jdu bomby ke mně. Buď si krajší, mě to nevadí. Aaaa, sakriš, to za mě nepodarilo. Dostáváš dobré na to. Já jsem slow motion. Jo! Sáč. Dobre, ešte jeden bod a už som vyhral tento mňač. Chceš freeze? Áno. Chceš ťa trepiť? Chceš freeze? Sákra. Chcem freeze. No, lucky. Lov. Lovka. Áno! Áno! Jaj, škoda. Fris! Musím trafiť ja, Fris! Jaj, da není. Ne. Jo. Dobrý sem. Žebrak má výhodu. Mám výhodu. Mám výhodu.
Trefí ty bomby, aaaa, skoro! Buchni! Bum, bum, aaaa, sak! Aaaa, shit! Jo! Ten bus! Ano, dobré, vyhrál jsem. Já jsem první. Já, nevidíš? Já nevidíš mě? Já jsem první. Dobré, jdeme si teda zahrať. Vymeň mi chráp. Já si vymením. Já mě vymeň. Bílá páska by tam byla. To jo, to ti dám. Já budem pekný a ty budeš rozlobený. Dobre. A změníme si aj vrch. Toto. Ne, to! Toto. Toto. No to bude velmi zaujímavé. Hardcore jak hajz. Já jsem vlastně angry. Shit. Jesus! To asi skončí u mě. Ne, u tebe, dobré. Já u mě. Já bombe! Já jdu bombe! Ne! Ano. 1-0 pre mě. Nice work. To hra mi vůbec nejde. To mi je úplně jasné, veď to jde vidět. Nebo... Někdy ona bude mě drát. Je to cikánské jak Jolanda. Jolanda. Sakra, netrafil jsem to! Jolanda po zachrání. Jdeme. Galácia! To bylo moc zlé. Neprestrelíš to ani. Kukni. Kukni, ty trefíš nějakou... Já jsem to vedel. Čakanta tu. Stále čaká. Co na čekáš? Já to zase trefím. Ježišmarja! Já se dvojky má, ano. Čakanta tu. Taká dvojky bucket, mám jedno poznáčí. Jolanda. Kurňa, ona je čarodějka. Jolanda. Ty vole. Nech to trefí nějaká bomba. Netrafila takhle moc, že to žádná bomba netrafila. No, nedáš to. Jo, já jsem to vedel. Tár. Oh yeah. Bač. Sleduj. BAM! Nedáš to. Já se to vedel! Angry. Ta strana už nehrajem. 2-0 vyhrávám. Nehrajem to. Vyhrávám 2-0. Takže dámy a páni, víte, pan Krokomen ztratil nervy a je lůze. Vymeň si strany. Vymeníš strany? Ano. Ty čo si urobil? Ty si... Ty si taký... debulentný. 150 keša. Kdyby jsem viděl, jak se dostal spát. Ty čo si urobil? Čas jak? Ty čo si urobil? Čas jak? Ty čo si urobil? Čas jak? Chci mi čo si urobil? No ty nás jako se dostaneme zpátky. Plevač? Já vím, mě to vyřeším, požičaj mi to. Ano, já už vím menu, ano, dobrý. Já díš, jaký jsem já mudrý. Ale ty nejsi mudrý jen trochu, dobré. Paklajet, vyměň si strany. Strany? OK, vyměňáme strany. Ideme na to, že pán Krokomen si mení panáka, my vymenili jsme se, abyste věděli, takže jsme teraz vymenili, to znamená, že já budem na levé straně a pán Krokomen bude na pravej. To je ten lůze, čo podává Krokomen, ano, abyste věděli. Si robíš porel? Takže hovorím lůzer. A poriadný lůzer. Boha už! Kam mi to odsúvaš preč ode mňa? Vidíš, co způsobuješ? Způsobuj nemoci. Boha! Boha! Drát
Jsem nice. Tady odehráme všechny mapy a jdeme hrát něco jiného. Ne, já nemám zase zmrzlý. Trevle. Ah, máš nicht! Ich bin nicht gut! Shit, on mrzí! Pomoc se, že pak je u mě. Blbec. On mě zamrzí. Proč mi to neodehrávalo? Sakryš. Traf to. To u teba. Sakra. Netrafíš to. A trafil si to dobře. Že ani skákat nemůžem, no to vždy jsme. Jo, já jsem geniální. A dostáváš dobré kapky. Dostáváš kapky. Co dostaneš ty, když to nebude podávat? Kapeš? Já skapem, já skonu si to. Ha, ha, ha. Ne, netrefte bomby! Nechcem! Ano! Že, it's time to... Time to dead! Sakra, já jsem slow motion. Čak ano! Ano! Boha, to se nedá hrát, to dá se to hrát? Jeba to nevíš. Hra, posraná, tupá. Stop, budem muset ještě vypít pat, tak tě zbijem. Pip, pip, je to pip, je to pip, bovina, je to pip. Já to vypipám za tebe, pip, je to velká pip. Já to vypipám za tebe, je to pip. Čo? Ahoj, pip. Nejde, já tak. Ah, no. That's not nice. Já nevím, prestřelit do pip. Zase ke mně prestřel do pip. Jde si do pip. Jde si do pip. Dobre, teraz si zahrajeme ešte ve Francúzsku. Dáme tu dve bodky. Ja si zmením. Uhni pip. Tady môžeme ísť. Ja vlastne ja som zmenil tebe, prepač. Do pip. Tady máš ty pip. Do pip. Tak! Do pip. No a jak to robíš? Pip. Neprestřelíš to ani. Pip. Pip. Já mám po to pip. Nemám pip. Jeho to zase netrefí do pip. Tento se neodráže. Ne, ne. Čo ty stváčaš? Dick Mike Sky je utrafil. Do pip. Sakryš, netrafíš. Spadneš. Fuck! Pip. Ano! Ani nevím ako, ale ano. Dobrý prospekt. Ano! Pip. Dobrý. Ano! Ano! Však já nemusím ani nic zrobit někdy. Tady máš tipy. To máš zpátky tipy. Jep. Ten byl dobrý. To pif. Dostáváš. Pip. Vidíte, že pán Krokomen a tenis to je jako to je jako hruška a marhula. Vidíte, že pán Krokomen to ani vůbec neví hrát. Pip. Tak. A keď sa snaží pán Krokomen, aj tak mu to nejde. Ide na to brak. Ježišmarja, dobrý. Áno, som dobrý. Pip. Dobrý som.
Neposouvaj stále tu klávesnicu, vole. To máš smolu. Ne, může se ti hrát. Nemůžeš hrát, ta klávesnice bude takto. Do píp. Slov speed, do píp. Proč mi zase nefunguje mezerník? Já vlastně pí. Proč? Vlastně pí. Debil. Ty jeden píp píp. Píp píp píp. Mezerník! Ježišmarja, tlačím, ani netlačím. Chod s tou rukou někam do píp! Nebo mi to potom... Ah, dámy a páni, nevíme, koľko si toho máte, koľko si toho vně... Prečo sa nemôžem hýbat? Nevím, koľko toho máte, koľko toho nemáte, a koľko... Píp! Ano, už se můžem hýbat. Bomby. Bomby. Nevíme, koľko toho máte, koľko toho nemáte, nebo poněvadž jsme si asi možno nejskoro všimli, že to nenahrává. Píp. Jesus! Píp. Ne, tady píp. Jesus. To mám Novaka Djokovica. Ne, ty jsi Djokovičovi Novak. Ježiš, zase hej, niťku. Tak ti tam švihnem. Tak ti tam švihnem. Tak ti tam vrátím. Tak ti tam švihnem. Tak ti tam vrátím. Tak ti tam švihnem. Tak ti tam švihnem. Skončil si? Počkaj, teraz sa k tomu vyjadrím ja. Ticho. Ticho som povedal. Ticho. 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 Vyjadrujem sa k tomu ja. Pip, pip. Ticho, Grokomen. Ticho, inak ťa tu zmúčim. Ticho. Mám ja teraz priestor. Krokomen! Ticho. Dobre, prvýkrát vyhral Krokomen, prvýkrát a naposledy, takže teraz posledná hra. 2-1 je to. No 2-1 pre mňa, posledná hra. Dáme si toto, ja ťa zmením a ja sa zmením. Ja budem tento, Monfis. Budeme hrať. To som ja, ale neviem. Nie si. Ja som Monfis, vidíš? Ja som Monfis. Hrajeme! Čo bolo? Píp. Ešte raz pípni a ja ti takú tresknem. Ja. Ježišmarja. Co to je za debilinu táto lopta? Tady máš môj kamarát. Ty nepípaj! Čá, sleduj. Preskočí to si to nechceš? Choď pryč! Píp, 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 píp. Píp. Aaaa! Píp. Ty magor! Ježišmarja, kamarád. Pojď, čo to nešiel, ten mezerník? Píp. To je taký kamarád! Píp. Kokos, ja prehrávam. Píp.
prečo nie? Ja. Ne, poj, poj! Krokome, ty si šalená. Ty si šalená. Aby... Čo je za zepom? Prečo prehrávam? Píp. Ty ešte raz pípni. Ty. Nepípaj. Výborný. Jo. Dávam ťa. Ťa nechávam. No začať hra? No mohol by. Prečo mi nenesla, čo zrazu mezerník, he? Ja vím. Proč mi nenesla, čo mezerník? Chcel, aby sa začal hrať. Nevyhrám. No ty nezačínáš hrát, ty začínáš podvádzať, ale nevím jak. Čiže, ľudia, dámy a páni, vidíte, že pán Krokomen, keď je do toho, tak začína podvádzať, takže to si všetci zapamätajte. Zapamätajte, že keď Slivko prohráva, tak podvádzať. No tak proč mi zrazu nejde sláčať mezerík, a? Som čarovný. Ty si bubu. Ty k more, hej, a to a všetko. Sakriš, toto bola. Výrazil som si dých. Daj si. Dávam si. Víč. Ježiš, jak to tam letalo. Bože môj. Si pomalý. Ty si blbý. Ty pomalý. Čo sa zlako, že to trafím. Ten gej to musí blokovať. Ije. Kríš píne, nedelej to. Si vyhrajem. Ne, že asi, ale určite. Aha. Ešte jeden bod. Máš spotené ruky, jak kráľa, ty kokos. No. Keď ja ho dám, tak som vyhral. Upe! Zas mi to blokuje. Ne, nevyhrál, do prčic. Ja som sa zmrzol. No, ale tento game musíš vyhrať. No, to isté aj u mňa. FUCK! Bože, ti to nevyšlo. A strašne si zaučal, to znamená... Tebi. Dobre, bo, toto by bolo z tenisu všetko. Dúfam, že sa vám... Dúfam, že sa vám dáte, že spáčia. Necháte jednáky ten like. Koment. Pleskujú tebe. Koment. Alebo odber. Zatiaľ. Plesk, plesk, debil. Čaute, čaute.